Formaður félags fangavarða í Noregi segir að ríflega helmingur fanga í lokuðum fangelsum í landinu séu erlendir ríkisborgarar. Hann vill að þeir verði allir vistaðir í sama fangelsinu þar sem öll sérþjónusta fyrir þá verði undir sama þaki. Með opnum landamærum eftirlit með vegabrífum minna og landamæra og tollverðir í Noregi geta lítið annað en gert stikkprufur á fólki sem að koma þangað yfir. Lögreglan segir að of margir sé að koma í misjöfnum tilgangi til landsins. Omlag halvparten av den lukka kapasiteten vi har i norske fengsler nå belagt med utlandske innsatte. Dette tvöfalt fleiri enn fyrir 6 árum. Dómsmálaráðherra Noregs segir koma til greina að þeir séu hafðir sér í fangelsum og þar verði þeim hjálpað fyrir heimferðin eftir afplánun. Yfirmaður fangavarðafélagsins vill hins vegar breyta Ullersmó fangelsinu í Akerhús. Vi må samle tolketjenester, få politiets utlendingsenhet inn der. I tillegg ønsker vi å etablere en hurtigdomstol, sånn at vi da kan avklare saken fort og få de tilbake i hjemlandet, og de kan fortsette straffegjennomføringen der. Da like hekt å vite dem starstjålen som gagnes i heimalandene av planen Låkini. Det kan godt være, men vi har sagt nå i budsjettet at vi starter med en avdeling, så ser vi hvordan det fungerer.